kodustame väikebussidele mõeldud 16 × 128 punktiga LED-tabloo. Uuendamisvõimalusi, mis tabloo andmeid saab uuendada USB-pordi kaudu kasutades arvutiprogrammi või infrapunapulti. Infrapunapuldiga ja USB-programmiga saab sisestada nii üherealist teksti, kaherealist teksti, kaheosalist või kahetsoonilist liiniinfot ja eri efekte. Infrapunapuldiga ei saa sisestada täpitähti, neid saab sisestada ainult selleks ette nähtud arvutiprogrammi abil. Kuid kõiki teisi tavalisi ladina tähti saab sisestada ka infrapunapuldi abil. Esmalt näitame üherealise suure teksti sisestamist infrapunapuldi abil. Selleks tuleb puldi pealt vajutada kõigepealt menüü Escape nuppu, mille järel küsib tabloo parooli. Vaikimisi parool puudub. Parooli sisestamiseks või valimiseks tuleb vajutada Enter. Nüüd on võimalik valida kahe võimaluse vahel kas Edit, mis võimaldab tabloo mälukohti muuta, või seadete valik. Meie valime Editi. Nüüd on vajalik valida mälukoht. Mälukohta näitab number. Sümbol N tähendab seda, et see on tühi, siin ei ole mälukohas midagi. Juhul kui mälukohas on number D, siis tähendab seda, et mälukohta on midagi salvestatud ning seda on võimalik kas muuta või kustutada. Lisame mälukohale number 1 uue kirje. Nii, tuleb valida kas ühe reaalise teksti vahel, kahe reaalise teksti vahel, tegemist on siis lineaarse niipidi horisontaalse rea või vertikaalse rea. Valime kõigepealt üherealise teksti. Nii, valida on võimalik teksti aja sisestamise vahel. Valime teksti. Küsitakse, mis tüüpi teksti tahetakse sisestada. Kas üherealist või kaherealist, võtame üherealise. Nüüd võib teksti hakata sisestama. Soovitame vajutada esimene täht. Seejärel võite koheselt valida sobiva fondi, vajutades fondi nupule või tärn kahele. Mitmekordsel vajutamisel saate proovida kõiki fonte. Kui fonte ei meeldi, võite tagasi minna back-nupuga ja vajutada midagi muud. Siin samas tuleb ka ära määrata, kuidas hakkab hiljem tekst välja paistma. F3-ga saab valida horisontaalset paigutust. Antud hetkel valime selle ekraani keskele. Võimalik on valida ka paremale vasakule.
paneme keskele ja valimiseks selle enter. Action nupu ehk drill neljaga saab valida, kas kasutatakse mingit efekti või tekst lihtsalt seisab. Me valime, et tegemist on lihtsalt seisva tekstiga. Ja taas enter. Nii. Vertikaalse asukoha valimiseks vajutage nuppu alt. Midel on siis keskel. Nii. Peale seda vajutame nuppu Escape ja tabloo küsib, kas salvestada. Võimalik vajutada yes või no. Yes. Nüüd on mälukoht koha sümbol asendunud tähega D ja te näete, et mälukoht on salvestatud. Vajutame Escape. Veel kord Escape. Et tegemist on ühe mälukohaga tekstiga. Järgmiseks sisestame kaheosalise liini info tabloo. Selleks taas alustame menüüst. Valime parooli, kui see on pandud. Kui ei ole, siis vajutame Enter. Taas vajutame Edit. Kuna siin on esimene mälukoht juba kasutusel, lähme edasi nooltega teisele mälukohale. Vajutame Enteri. Kustutame selle ära, siin on olnud kell. Nii, võtame enteri. Siis võtame siit valikusse 2H area ehk horisontaalse lõigatud kaks sellane. Kõigepealt tuleb valida alade suurused. Selleks tuleb vajutada puldil alumisi noole nuppe paremale või vasakule nii kaua, kuni olete jõudnud soovitud tulemuseni. Antud hetkel teeme liininumbri alaks 32 korda 16 pikslit ja 96 korda 16 pikslit jätame liini info jaoks. Vajutame kinnitamiseks Enter. Ütleme, et tegemist on tekstilise infoga, ühe reaalisega. Paneme siia näiteks liininumbri 99. Ütleme, et tegemist F3-ga määrame ära, et see paigutatakse keskele. Ja salvestame. Nüüd valime teise poole. Vajutame taas teksti ühe reaalise ja kirjutame siia näiteks väiksema fondiga Tallinn
nii, kinnitamiseks vajutame Escape ja Save. Taas kord Escape ja Escape, Escape, kuni on menüüst väljas. Nüüd on meil menüüs kohas 2, Tallinn-Tartu. Unustasime ära panna, ära võtta efekti liini numbri juurest. Võtame selle efekti ka ära. Selleks lähme Escape'i peale, taas parool, edit, mälukoht number 2, valime vasakpoolse menüü ja võtame siit F drill 4-ga või action kahvi pealt hold funktsiooni, enter, escape, save, yes. Lähme tagasi. Menu koht 2 ja nüüd on tulemus selline nagu kavandati. Nüüd näitame horisontaalse selt pooleks tehtud ekraani info lisamist. Selleks lähme taas editisse, enter. Edit, võtame kolmanda positsiooni, siin ei ole midagi, näitab new, võtame 2 area, variandi 3, ühesugused suurused, mõlemad on 8x128 pikslit, võtame ülemise teksti, võtame teksti, paneme siia näiteks üheksa, paigutame selle näiteks F3-ga vasakule. Ja paneme taas selle, et näitaks teksti kohe, salvestame, siis valime varumise osa, võtame siit. Paigutame selle parema. Escape. Ja taas kord on alumine tekst on paigutatud nüüd paremale, liini number vasakule. Muudame need mõlemad keskele ja võtame alumiselt liini infolt ära efekti. Edit. Number 3, kõigepealt siis ülemine liiniinfo F3-ga muudame selle keskeks, keskel olevaks tekstiks, enter kinnituseks, escape ja salvesta. Nüüd valime alumise liiniinfo, vajutame enter, võtame ära efekti
drill neljaga või action nupuga. Hold, enter. Muudame selle ka keskel olevaks F3-ga. Enter. Escape. Salvestame. Escape, escape, escape. Ja siin on tulemus. Need on põhilised viisid puldiga lihtsamate tegevuste salvestamiseks. Näitan ka, kuidas on võimalik puldiga muuta tabloo heledust, kuigi selle jaoks on tabloo kõrval ka eraldi nupp, mis teeb sama asja koos nupuga, mis võimaldab muuta liini infot, mida näidatakse. Puldiga heleduse muutmine käib niimoodi. Vajutage Escape, Enter, sisestame, sisenemine. Võtame Tools. Siit saab määrata tabloole kellaaega ja kuupäeva juhul, kui on seda vaja näidata. Ja siit saab ZPV näitab, saab määrata, kui heledalt ekraan tuleb. Hetkel on see 90 peal, 100 peal. Ja see on 10%. Paneme siis heledusega 100%. Enter. Kas salvestame jah ja taas Escape'iga välja. See on puldi kasutamise õpetuseks hetkel kõik.